Karbi Anglong News Channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merjilin Han Sepi Tangte Pini Aberta Angton Ben Archuponikta KSA Hamren District Committee atumpen Paterpi Ponsi Jurken along Ningkan Surihinira Incorapli HSLC ki undun Ariso Ejanga Tumapan Karchua Mai Kapedupo Amreng constituency ke parlo Jurkendeng Sport Complex Auditorium Hall along KSA Hamren District Committee atumpen Paterpi Ponsi Ningkan Surihinira Incorapli HSLC ki undun Ariso Ejanga Tumapan Karchupon Bangso Amai KSA Hamren District Committee Secretary Onward Milik Pensi Mai Chipahem Pupon Lapen Labangso Amai long Aluhiaman Pen Agustin Martin Assistant Officer PHE Department Dipu Prosing Ingti Education Secretary KSA Hamren District Committee Robert Ingti KSA Hamren District Committee members Lapen Penang an Jurkin Dengalong Lothan Bangatum Chitong Dunsi Mai RDP Dun Tangte Perangke Tengno Kaning Jepon Lam Tele Arjupon Lonang Jurkin Deng Pen Kohelet Milik Report Karbi Anglong News Channel Tumpini dak Hamren District Committee kan Paterpi Ponse District Kasatlang mate kia Kasatlang unit tu pempan dak Jurkindeng Auditorium Hall along Hall Complex Sport Complex premises along dak pini mesen dan itu District Kasatlang unit pempan itu acu ponong lo abang so kacu long itu kacu hangpon non harjong itu nainam ring constituency pen Teaching silo APSC exam kiun tribal amunit lo ku alangli sa Agustin Martin ku alangli assistant account officer PhD department di Fulong Sidon point sa alangli pen ni tum student tum pen si kecipan cimum sampai padulong lo iprangi wangi ku PC labang so kiap ang deng pen undak student tum belek career mate kaporhe kumane ke science kumane ke arts kumane ke APSC UPSC kumane ke line ko hi ninghang tu tadu kasi lapang so putak student ben interaction ati kachin ki chithan long pot pini itu ko por ki me long pot churupik lo student num hastame ni to labang so pini da felicitation bete karchu long okay school high school do Emmanuel English School do lapan ke Dikiranda School do dan school do lapan ke Assamese School dan Charpen do tadi tumpang hunter sin itu tadi do Charlie Asong Hamren District Committee kan itu samjin kan nate student yang bercikan cimum long sini tu program apa macam long pamelo mas answer saya jeriken deng war kita me apa pen langdam betul te kitek kiri ke non ke utang lo mas answer saya lah non uwe ke mi tempat kang thur dun je ke ni tum kan pi Charlie Asong ni atai tipik mas ini tum la bangso ka support mate ni tum kacirap dun je pan kek an ke financially ke listamen si student itu awareness sahin kideng pon answer sedeng ponang la kasi non ta pinang an 130 student apa ke percentage mesel hitung hek lo itu student pen ki kan lo par ngarong ki lo answer se thank you bang ye bang nai nam ring constituency kita jere kendeng ha warsta me pa thang dun ko kasi ning thelo first division kona percentage pen lanang liye 62.5 nang la bangso percentage se chepalong ke kon lo nang lia chepadok ye lalo ni apa kita mesti pon ni ada sama di Japan ni lagi man silang lakukan nanti dah ansur tu kan no persen angko 8% silang ada kita ni ini melam support non nang li HSA porhe kona college lo nang li porhe dini ko P stream lo nang li ke hum kena arts nang li beng ko sonik lo ne nang li rong ke fermi nang li kona school pan lo HSLC pass hai PMS pan nang li kon division pan lo first letter do ma percentage है 69.3 nangli labang so 69.3 che palong ko lo nangli che paduk है
cái độc lập thế nó chỉ là phải để ăn chủ đề này tu này này các bạn thế này นาง เราก็บางทีซื้อตัวเปรี้ยวก็เนาะ3 7 นางลีคือนอนโอเวกิมีตุมพันคลาส9 10กับพอเฮตุมพันนางลีก็พิโลแอดไวส์เปียงตุงกัน để mấy thì bang cứ mà con bố đi bang này thì con phải đây là sau con bố đi bang này đi thủ đập bang là bèn chỉ khi là vấn đề revise cái là tụ ra này ก่อนเราจะปัดตรงนี้ละกัน chỉ có những cái này cái ta mẹ là revise không vấn đề của đi đất mẹ tổ bom này là tổ bom cái chiếc bom nó là chỉ là Deep Luso Baptist Church along the Mother's Day Mati Pai Atumarani ta London. La sonsi arua chiklo ni phai krehini ningkan surihini ra inkorapli bhomkuru arni pier thedang anta pai arani talon hurlo. La son thotsi dak lakhain kora trok duabarguri MSC constituency ke parlo dolamara Deep Luso Baptist Church along sitami pai atumaphan akatemata arani talon dunlo. Lapen bang so amai long mai kachepa hempupon lake pastor khoya singrong hangpensi bang so amai chari ponlo. Lapen aluhi kapachini pon aporta en ponlo. Lake kongchun bang sarthe phangcho pensi mankedo aluhi atumaphan rat athengno pachini ponlo. Aluhi aman pen kachetong dun lake nongnam kachetangklong lun sepo NKBA evangelist Matthew Rong pisitami chetong dunlo. Lapen aduntu arnamaphan ang DC kachurua kardom ke Japon lake Mondulia members borsing tokbi pensi Japon lo. Lapen arnamaphan kachepa nongadan sitami chirung ponlo. Kirung ponabang lake Mondulia pherangke Solomon phang chopensi rung ponlo. Dana phan arnamalong hirjumeke hang akardom ke Japon lake sangpi pudumi teron pipensi Japon lo. Lapen pai atumaphan arnamalong ahir jumeke hangpia kardom ke Japon lake dikon Stefan terang pensi Japon. Lapen Bible kapor hipen kardom aporta en ponlo lake sami hunmili terang pipensi en ponlo. Arnamalam thanbang lake lunsepo NKBA evangelist Matthew Rong pipensi jumesen arnamalam mate pai atumakang hon alamjir jumesen pen than ponlo. Tulasi chelo jumana neno saradam kamindi aniva tulasi chelo jumana rupa baro nandi namta eglong Lapen pai atumaphan kachematha ajai mekta en ponsi kilun ke kanpen lapen asonason chipi chipajir ponsi pai atumaphan aning parong ponlo. Lapen kijutsi lunsepo Matthew Rong pipen pherang ke atumathengno lamthe jai pontu. Đó và biển long news channel ke doan kan pen kalam phone ta ben ni mother day mate pe arni ka talon amen pen ni kadom kilo kadom pe arni ka talon lage non pen kali lage 1907 alam ana jarvis ko ani sipi thang pe phan kaching hon alam pen si pe arni ke talon lo halabang sorni ke talon pen yok si pini karbyang long
ang adang ta ningkan koi si along ang pen along sang pe arni alon si aking lom ini thot sita dipu so baptist mondli lo dak ni lipan lum la ben lam te khani phan si nipa pa no ni te kida sita the thini lam ni ke khan ko Ada sa pinangan tunggu bayar ni katalon lihat tunggu pinang future ang kila katalon lihat tunggu pan tadi dakar biang nung tamin aku tunggu kila katalon lihat tunggu pan ang hinta ni Payer ni katalon le atu ma phana misis ne ke pigang tu ma ke ni ku bang ke tum payer ni bang ke talon se ke tipon ma pulatang te itum arni bang ke pe phan chima tha ke ima Halloween aja ke school charli mane ke Bombay mane ke Madras mane bang ke Delhi mane Guwahati rasam si charli dam sita lasto arni payer ni talon lo pulote lasto arni ke pe phan ke chin hon ni pe phan man chipilong ko baki hillo ke do bang sita me ini payer ni ke happy mother day de pe ku ra kun ben sa sita pe phan birta chi ana son te katalon le de tu phan ke chinuri bang ke itu ma pe phan itu man pinang ju la pe sor ni talon thek gulo te mission la ke dhorom alam ang de la ke pe ge la ke Hindu Christian la pe Buddhist mo sita bang hotin sita pe ge dure la si la ke dhorom alam ang de lo pe bang ke ditalon ko Ada sa nang limen at nang dito din kada an element ge mechi rong pi ni li ge do ding ge jangalang so the teachers burato biro ni li kametlem ge la ke rong mo de kisma si kametlem ni lo ada area lo Lapen pastor Khoya Singrong hangpenta lamthi chai pontu to tangte lang iktha lapen arju iktha Dua Bargri pen Edwardson Crew report Karbiang Long News Channel si payer ni se saga ni kono pen pini tu peke ka samje pen ni pen si ni tu sara na jorong pi pasin tu ka kono kana ni kan ni kan ruli kan kan em le chi se ni dat bang lo si ni lang ni pe tu mang ho pen pu tu person si pe long sirap na ni pini ni sen kan tikan ka tu tu tan ni rong pen pe tu mata ni tikan ini tu tan ni sen pen kon ni dia tan pen lu ini tu sirap tu pen ni sen pen itu kecil tu buat tu ni member tu sini tu kan tapi kita sih ni tu ada pen sen ala bayar ni katalon nung pun itu pan ini payer ni kita long ko ni rong ke kan itu ni pe ke hong hari lang sita kita meaning sidu lo ini pe pan man ke ke akot ke sita ini payer ni kita long ko ni rong ke kan itu itu me ni rong gi pasin ni element kaya kani koro Sar theti so chor sangpi ka sangteron pi bang so per thelong pen ka che otekang Phuluni constituency ke parlo kania be arongami kar sar theti so chor ka sangteron pi bang so per thelong pen ka che otekang Lapen alangli karlitang ka sangteron pi bang so per thelong dodun bom ura hutsita ma jok penta che bohong chingchek la pusonawe Lapen alangli kai keta ning arong bolon pensi bang so aperte do pon longlo Lapen alangli hem cholong nangji lapen ni somar lokacharli thek nangji pupen mathasi sai ke claim setami chepadukpi Sonsi alangli sai ke claim ka chepaduk ali setami che thek te kanglonglo athe pini arnian ke asopo kleng khorsing tiso ingnamrai komalong LDA chepalong dunlo Lapen akibi monsing tiso seta ingnamrai komalong ACF nang chemanlo Lapen alangli keso lake jangmie chiklo niphai crazy arni pen high pressure akeso cholong lokajok alangli phan Guwahati Health City Hospital alongsi alangli phan keso langponlo Bonta keso pik penajok ICU alongsi bipon koklo Bonta keso ke bathu pik penajok doctor atum setame khangdun un edet pen ajok bangso appear thelong pen che opon nang koklo Phuluni pen Bidor Singh Terang report Karbiang Long News Channel Mount Ararat Baptist Fellowship pen pai atumarania jaimek talondun
Mount Ararat Baptist Fellowship lake Jordan Baptist Church of Fellowship Ladak Lapuan Adon Keong Oke Kali Seta Fellowship in Church Prabhat Sonrong Pipensi Japon Linsi Pai Atumarania Jaimek Dengdu Keong O a members ke avesita ke doan sita Pai Atumarania Jaimek ke Dengdunsi ke Meji Buk Mathasi Patumi Arua Chiklo ni Pai Krehini Ningkan Surihinira Inkorapli Arni Jaimek Dengponlo Lapen Fellowship in Church Prabhat Sonrong Pipensi Pai Atum Aphan Karchuk Mati Pai Atum Arani Alama Puthak Ti Hekpen Lamthe Thanpon Tangte Pai Atum Arani Lamthe Puthak Ti Hekpen ke Thanpon Alamle Arjuponik Sinang News Report Karbi Anglong News Channel Anu tina po lapen anu tina pe sitame ni sumar paheno dagi po alambang ke ilitu anu tinta matate di ilitu anu tin sitame epei po pan nong mi kasi bandia pansi ilitum bor inangji lasi non apir theke kaheno da ka por posi ilitum kaiti sitame epei lapen polam charjunangji lapen arnam pen ilitum kachirap ken dulu puluti laki keme sen asupulu kusi arnam sitame ilitum pan lakapo lasi ilitum abang kuting sitame epei la pen polam ke ilitum kecarju kenang sodo lasi ala sara yokta alang di arna malam kecu hang pena joksi alang di arna malam kecu ningri pena joksi alang di pansua bor ilo asar ki lo sitame lake ko pilo pulote alang di arna malam ke hang pia polo la pen asar pia tum sitame ilitum kete dung adai todo Ilitum isumar jongsi kahino towar dam lopute kime sena towar ke bandia phana bangke asar pitum helo min bangke dik osomara tumke isule che bandi pusitame apulo nge than themati apelo nge than prangi nili tahala nili hema sor phan ke bandia hatke nili po phan che than thi nili pe phan nili ke than ne lasi ajat alam sitame osomar tumke apeya phansi chitan dia posi apeya bangsi osomar ke paken serdia tovar lapen osomar ke pame serdia tovar ke than dia bangke apeya tumlamta ke dung responsible dulu donatum lasi ilitum aku bible long langdam thulona hana de hana lam ke nang tum kadau kavita chinilo hana yokta alang di osomar man me telo Lasi alang di ningalu akiduk ta dokok tahai pu mine sidame hedi latum hala sarat lapen Abraham tum jokta asumar avedaluta penan songbong chibong he dam latum kai ki sidame me sense pensi ke dok pusipu Tangte bini aberta ke lapo ansi kang ton pon iglo do me thak me kurwang thu